Selamat siang pemirsa, bersama saya Yuliana Dwi akan menyampaikan berita tentang hujan deras disertai angin kencang yang menimpa sejumlah wilayah di Kabupaten Blitar. BPBD Kabupaten Blitar masih melakukan pendataan bangunan rusak dampak bencana angin kencang di sejumlah wilayah Kabupaten Blitar hingga Minggu 17 November. Data sementara dari BPBD Kabupaten Blitar mencatat terdapat 6 desa di 3 kecamatan yang terdampak bencana angin kencang pada Rabu 13 November sore. Dari sejumlah desa tersebut, ada sekitar 80 bangunan rumah warga dan fasilitas umum rusak disapu angin kencang. Selain itu juga, ada 1 warga mengalami luka tertimpa reruntuhan bangunan rumah dan harus menjalani perawatan di RSUD Ngudi Waluyo Wlingi. Kepala BPBD Kabupaten Blitar Ivong Bertianto mengatakan, sampai sekarang pihaknya masih melakukan asesmen dan penanganan di lokasi bencana angin kencang. 6 desa yang terdampak bencana angin kencang yaitu Desa Sumber Agung, Desa Sukosewu, Desa Kotes, dan Desa Gandusari di Kecamatan Gandusari. Lalu ada Desa Sumber Asri di Kecamatan Legok, dan Desa Slorok di Kecamatan Garum. Dampak paling parah bencana angin kencang ini terjadi di Kecamatan Gandusari. Ada sekitar 71 rumah warga di 4 desa mengalami kerusakan berat, kerusakan ringan, dan sedang akibat hujan disertai angin kencang. Untuk informasi lebih lengkapnya akan disampaikan oleh rekan kami yang sudah bersama dengan salah satu warga Desa Gandusari. Puspita, silakan dengan laporan Anda. Baik, terima kasih Yuliana Dwi. Informasi dari wilayah Desa Gandusari terdampak hujan deras dan angin kencang yang mengakibatkan beberapa rumah warga roboh. Saya sudah bersama Ibu Gesti, salah satu warga Desa Gandusari. Selamat sore Ibu. Selamat sore. Langsung saja Ibu, bagaimana kronologi kejadian rumah roboh yang Anda ketahui? Beberapa hari ini desa kami diguyur hujan disertai angin kencang. Terus menyebabkan rumah warga ada yang roboh. Apakah penyebab utama dari rumah roboh tersebut adalah faktor hujan deras saja Ibu? Selain itu kondisi rumah juga sudah tidak layak dipakai. Oh, begitu. Apakah terdapat korban jiwa atau luka-luka karena kejadian ini, Ibu? Ya, ada beberapa warga yang terkena luka, terkena robohan rumah itu, sudah dibawa ke pihak kesehatan. Baik, adakah langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah atau pihak berwenang untuk memberikan bantuan kepada korban, Ibu? Ya, bantuan dari pihak kesehatan, dari desa, dan juga dari kecamatan. Baik, terima kasih Ibu atas informasinya. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan, kembali ke studio. Baik, terima kasih Puspita atas informasinya. Pemirsa, itulah salah satu gambaran keadaan yang terjadi di Desa Gandusari akibat hujan deras disertai angin kencang. Baik pemirsa, sekian saja sedikit berita yang dapat saya sampaikan. Saya Yuliana Dwi pamit undur diri dari hadapan Anda. Selamat pagi.